Pertama, ureuëng Qadariyah. Ureuëng Qadariyah, ureuëng nyang berpaham Allah yang menciptakan makhluk, tapi Allah tidak menjadikan perbuatan untuk makhluk. Cuma Allah memberikan kudrah kepada makhluk, maka makhluklah menciptakan segala perbuatannya dengan kudrah yang ada pada diri mereka. Jadi, hana rôh Allah bak buet makhluk. Boh buet gét maupun buet brôk, nyan hana terlibat Allah bak buet makhluk. Ata ipeuna keudroe, ipeujeuet keudroe makhluk buet nyan, hana geupeujeuet lé Allah. Nyan ureuëng Qadariyah. Yang pertama ini adalah menyalahi, salah. Kenapa salah? Menyalahi dengan ayat, "Allahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah menciptakan kamu, Allah menciptakan perbuatan kamu. Satu. Yang kedua, meunyoe makhluk nyoe dipeujeuet buet lé makhluk, hana rôh Allah bak buet makhluk. Keupeue lakée pahala bak Allah ateueh buet keubaikan jih? Ka meunan? Nyan, iseumayang, nyan seumayang, nyan seumayang droe peujeuet nyan. Ipuasa, droe peujeuet, kon buet geupeujeuet lé Allah keu jih. Ubena buet ata droe peuna hana rôh Allah. Meunyoe hana rôh Allah, keupeue lakée pahala bak Allah, keupeue hawa keu syeuruga? Jih cukôp hawa. Ya, jadi peugah buet-buet droe, tapi lakée upah buet bak Allah. Nyang Qadariyah. Makanya, teungku sekalian, salah akidah Qadariyah bak ipeugah hana rôh Allah bak peujeuet buet geutanyoe. Satu. Yang kedua, berbeda pula dengan Jabariyah. Orang Jabariyah, orang yang beriktikad bahwa Allah yang menciptakan makhluk. Allah khalaqakum wa ma ta'malun, Allah yang peujeuet makhluk, Allah peujeuet buet keu makhluk. Dan Allah memaksakan makhluk mengerjakan perbuatan nyang ka geupeujeuet lé Allah, apakah perbuatan baik atau perbuatan yang salah. Nyan ureuëng Jabariyah, gobnyan hana pat sée. Ubena buet nyang geupeujeuet lé Allah payah peubuet mandum. Boh gét maupun brôk. Geuseumayang, nyan lôn buet geupeujeuet lé Allah. Ka geucok atra gob. Nyan, cit lagée keupeue ceumeucue, seumayang, seumayang pun ceumeucue. Hai, seumayang geupeujeuet lé Allah keu lôn. Ceumeucue pih Allah peujeuet keu lôn. Nyoe buet ceumeucue, buet ka na keu lôn. Tinggai lôn, tugaih lôn ceumeucue, ceumeucue mantong. Peudaleh keu Allah mandum. Hana nyang bak droe geuh pilehan meubacut. Nyang geukheun ureuëng Jabariyah, nyan salah. Nyan, uroe kiamat ureuëng Jabariyah iprotes. Pakon neupasoe lôn lam neuraka, sabab ka maksiet, man maksiet keu lôn, ka droeneuh peujeuet cit keu lôn. Iprotes, tapi protes tak berguna, protes tiada faedah. Jabariyah, akidah menyalahi. Adapun akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah yang juga geubri nan akidah wastan, akidah yang pertengahan antara Jabariyah dan antara Qadariyah. Geutanyoe ureuëng Ahlus Sunnah wal Jamaah mak taiktikeuet, "Allahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kamu, Allah yang menciptakan perbuatan untuk kamu. Tapi Allah memberikan ikhtiari kepada kamu agar kamu bisa memilih mana perbuatan baik untuk kamu kerjakan dan mana pula perbuatan yang buruk untuk kamu tinggalkan. Geubri utak lé Allah mangat jeuet seumiké. Geubri akai lé Allah mangat jeuet seumiké. Nyoe nyang teuh buet gét, nyang teuh buet brôk. Nyoe gét, peubuet. Nyoe brôk, tinggalkan. Nyan na ikhtiari neubri lé Allah bak geutanyoe mangat tapiléh nyang gét tacok, nyang brôk tatinggalkan. Maka, karena demikian, ketika seseorang yang punya otak, punya akal, punya pikiran, dipilih maksiat, peue meuzina, peue bék, icok meuzina. Peue ceumeucue, peue bék, icok ceumeucue. Peue kucok atra gob nyan, peue bék, alah bah kucok keudeh. Ipilih keu ceumeucue. Nyan geubri desya lé Allah. Karena geubri desya, geubri azeueb lé Allah. Ketika geuazeueb, uroe kiamat geupasoe lam neuraka. Maka geupeutamong lam neuraka ureuëng maksiat lé Allah, nyan mubeuôk hana zalém Allah keu hamba. Hana gilée nyan. Kon geuzalém, tapi peue cit, fa bimahdil adli, semata-mata nyan kareueng peukheun keuadilan Allah Subhanahu wa Taala. Allah geubri akai, nyoe buet beugét, nyoe buet brôk, tapiléh. Ya, tapiléh keudroe teuh maksiat, geuazeueb, man kon Semata-mata keadilan Tuhan. Karena ka tapiléh maksiet, geuazeueb. Hana salah Allah geuazeueb. Hana geuzalem lé Allah kepada geutanyoe. Tapi nyan merupakan pilihan geutanyoe kenapa bermaksiat. Tapi sebaliknya, ketika tapiléh buet gét nyang ka geupeujeuet lé Allah, tapiléh seumayang, tapiléh puasa, tapiléh bersedekah, tapiléh kebaikan-kebaikan, berbuat baik kepada suami, berbuat baik kepada isteri, tapiléh ada nyang mandum, geubri pahala lé Allah. Karena geubri pahala geupasoe lam syeuruga. Ketika geupasoe lam syeuruga, atra geutanyoe mubek tan. Peue teuma na atra geutanyoe? Geutanyoe dari hana nyang peuna geutanyoe Allah. Buet geutanyoe nyang peujeuet buet geutanyoe Allah. Buet taat Allah peujeuet keupada geutanyoe. Geubri syeuruga, syeuruga Allah. Maka geupeutamong lé Allah ureuëng piléh taat lam syeuruga singoh, nyan adalah fabi mahdil fadli, semata-mata karunia Allah. Ka meunan kon peugah lam kitab, ka meunan meutueng kah? Ya,